1960 anthu aku DRC anakana ulamuliro wa Atsamunda, anapita ku chisankho ndi kuvotera Patrice Lumumba ngati mtsogoleri. Iyeyo anali pa ubale ndi Russia, zomwe sizinasangalatse America. Anamukozera chiwembu pogwisa ntchito anzake ku DRC komweko. Anamupha 1961. Mtembo wake anavika mu asidi ndipo mafupa anatera kusadziwika. Zitangodziwika kuti Patrice Lumumba waphedwa, America ndi Belgium anasankha imposter kukhala mtsogoleri. Masapota a Lumumba sanakondwe. Amayenera kusankha munthu wochokera ku Japan ngati prime minister, koma Atsamunda amenewa anatenga imposter. That was coup d'etat. Posakhalisa Antonio Gizenga, nzake komanso wachiwiri kwa Malemu Lumumba, anakhazikitsa boma lake ku Kisangani. Nduna zakale ngati Christopher Benye, Nicolas Olenga komanso Gaston Somiaro anali momwemo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti kuyambira 1961 DRC inagawikana pawiri. Kunali boma lothandizidwa ndi America komanso lina Russia. Posakhalisa bungwe la United Nations linaliyesa zokambira za mtendere mu mzinda wa Kinshasa. Koma Antonio Gizenga atafika, anamangidwa ndi Atsamunda kukamutsekera ku ndende. Boma lake linathesedwa ndipo anzake anathawira ku exile. 1963 nduna zitatu za Malemu Lumumba zinayambitsa gulu la nkhondo Simba Rebels. Gaston Somiaro anali Minister of Defense, Christopher Benya Minister of Interior, komanso General Nicolas Olenga amalemba ntchito achinyamata m'midzi, anagulira zikwanje, zibonga, mikondo ngakhale nyanga. Mothandizidwa ndi Burundi anayenda South Kivu. Patsogolo pake Russia, Cuba, China, Tanzania komanso Kenya anayamba kuwathandiza. Zida za nkhondo zimadzera ku Uganda ndipo Colonel Idi Amin ndi amene amazilowetsa ku DRC. Pofika 1964 madera ambiri ku DRC anali m'manja mwa zigawenga. Laurent Kabila anatenga mbali ya Lake Tanganyika. Pierre Mulere amathandizidwa ndi China anatenga malo ambiri ku Central Region. Simba Rebels inatenga Kivu, Kisangani, Bukavu ndi malo ozungulira. Ataona kuti boma latsa pang'ono kugwa, America inachotsa Prime Minister Aldura ndi kubweretsa Moise Tshombe. Mothandiza ndi Atsamunda, Moise Tshombe anachotsa marefugee onse a ku Rwanda. Akuti anthu amenewa amathandiza zigawenga pa nkhondo yolimbana ndi boma. Tshombe amagwiranso ntchito ndi mitundu ina ngati Banyamulenge ufuna kuthana zigawenga. Anaseka boda ndi Uganda kuti Idi Amin asowe njira yolowetsa zida. Potero masimba zinawavuta. Ambiri anaphedwa komanso kuthawira kunja. Akuluakulu awo ngati Gaston Somiaro anaomberedwa ndi zigawenga zinzake atasemphana mawu. Laurent Kabila anathawira ku Tanzania. General Gaston Ngalo anagwidwa ndi boma ndi kumunyonga. Christopher Benye anathawira ku South Sudan. Pierre Mulere anagwidwa ndi Mobutu ndi kumunyonga 1968. General Nicolas Mulenga anathawira ku Uganda. 1971 anamuthandiza Idi Amin kulanda boma la Milton Obote. Anali mmodzi wa akuluakulu a boma la Uganda mu nthawi ya Idi Amin. Anyamata ena Simba anathawira ku Burundi kumene anathandizanso kulanda boma la President Michel Mikombero. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ngakhale boma lothandizidwa ndi Atsamunda linakwanisa kugonjetsa Simba Rebels, DRC inali yogawikana. Tinazoona 1996 America itasiya kuthandiza President Mobutu. Laurent Kabila mogwirizana ndi Kagame komanso Museveni anamenya nkhondo ndi kulanda DRC. Chipwirikiti chimenechi chakhala chikupitirira kuyambira nthawi imeneyo mpaka pano. Chomwe chinatsitsa dzaye, Atsamunda anapha Patrice Lumumba, mtsogoleri amene anawina chisankho 1960. Anabweretsa imposter zomwe zinapangisa ena kukwiya ndi kulowa ntchire.
pa 60 September ena ataona kuti aluza anayamba ma press briefing pofuna kusokoneza anthu. Cholinga chawo amakakamira kuti achite hijack the will of the people. Zikanabweretsa nkhondo kati kuti asi nkhani zimene tikufotokoza pano ndi history. Ndale tasiya, sitikufuna makamba za ndale. Chimene tizifotokoza pano ndi history. Ndi ena kuti ayi ndi chifukwa chani mukunena za 60 September. That is history. Vitumbiko Mumba, Jesse Kabwira, Chimwendo Banda amapangisa press briefing kufuna kusokoneza anthu, amafuna kuwesa zipolowe mdzikomo. That is history. Ndi ena akuti ayi ndi chifukwa chani mukufotokoza ndale. It's not politics anymore. Chakwera amatuma anyamatazi kwanje kumakhapa anthu m'misewu. That is history. Mkulu wa ICP bungwe lothandika Tangale Mr. Hilary Chilomba mama othandika Tangale amaba fetereza walimi kutenga fetereza kunifi matumba itandede osabweza. That is history. Chimene chatsala pano amangidwe. Tikamafotokoza chonchi ena akuti ayi that is politics. No. Ndakuza ndikale kuti za ndale ndasiya. Chimene tizifotokoza pano ndi history. Chimwendo Banda anali ndi mphamvu amatumiza anyamatazi kwanje town. That is history. Nankhumwa amafuna kulanda chipani cha DPP anapeza mavoti 10,000. That is history. Kunali atupewe muluzi amayima pa nsonkhano kumanyoza adati ndikumena kuti ayi Jeni Asa sangakhale vice president, lero ndi vice president. That is history. Tizibwera pano kufotokoza mbiri ya maiko osiyanasiyana kuphatikiza Malawi. Amalawi sanga iwali nkhanza za Malawi Congress Party. Chipani chikuyenera kuthesedwa, chipani chikuyenera tiregister. Aphungu a nyumba ya malamulo mukapita kukakambirana zokambirana kulilongwe muonetsetse kuthesa chipani cha Malawi Congress Party. Sitikufuna mabwera pano kumafotokoza mbiri every time timanena za Kamuzu anali woyipa, Kamuzu amaphalo, koma anali ndi ubwino wake nona kuti anthu amayeserabe kuloza icho ndicho zimene anapanga. Mu zaka 26 zimene Malawi Congress Party inakhala kunja kwa boma, anthu amayesesabe kuloza zochita za Kamuzu. Kodi ulendowo anthu aloza chani? Kuti achiteze kutumiza anyamatazi kwanje town kuba ndalama andimova kuba fetereza walimi. Alimi akayendera kuponi kupita ku depot kuti akakupe fetereza samapezeka. Malo mwake Chakwera amagawira fetereza akuluakulu aboma ndikuwa abasa matumba 800, 2000, wina mpaka maina 4 akuti ule muchilapondwa matumba 2000 yekha pamene munthu wakumudzi akusowa fetereza. Zonse zimene tikufotokoza pano ndi history. Chifukwa zakhala zikuchitika zaka 5 za Chakwera. Ndena akuti ayi inuyo munatuza kuti mwasiya ndale ndi chifukwa chani mwayambiraso kumanena ndale. This is not politics anymore. Ine za ndale ndasiya. Pano pano kufotokoza mbiri ya dziko lino ndi maiko ena. Tiasi zikondo mafotokoza za ku Ghana. Mawa ndikhoza kulowera ku Russia. Siku lina ndikhoza kupita ku America, Israel. Dziko lilonse limene ngafune ndikhoza kufotokoza kumbiri osayiwala anyamatazi kwanje akwansungwe amene amatsogozedwa ndi Baba Stephen Maondera amene lero lino watembenuka ndikukhala wa civil society organization. Anali chigawenga amene mbiri ni mpwiso bwino ikutuza momveka bwino kuti zaka 5 Baba Stephen Maondera anali chigawenga cha anyamatazi kwanje, koma lero akumenyera ufulu. Zinthu zimasintha kumasama anthawi mukapasula mipando ino a DPP mutenge chitsanzo cha Malawi Congress Party. Chimwendo Banda amayenda ndi asilikali kukerekete sikale mwezi watha omwewo. Lero ngakhale asilikali mmodzi alibe, anyamatazi kwanje amatetezedwa ndi asilikali, koma lero ngakhale wa polisi mmodzi sangamone. Same applies ndi Lazarus Chakwera.
amayenda ndi mabodyguard oposa 100 lero ndi munthu wamba. A DPP mwapasidwa mandate, musamale kwambiri, musamale kumakumbukira kumene mukuchokera. Ambiri musamele mizo, ndikuonani musamale kwambiri. Analiponso anzanu amene anamera mizu atapasidwa mphamvu lero ali kunja kwa boma. Ndiye tikupempha inu a DPP pamene mwapasidwa mphamvu zimenezi muonetsetse kuti muzigwiritse ntchito moyenera osamera mizu. History imene tikufotokoza pano ya Malawi Congress Party isazachitikenso kwa inu. Jane Asa 2019 amanyozedwa kutukwanidwa lero ndi vice president. Mwezi wotha omwewu Patricia Kaliati amazungulira kumulachi ndi kumanyoza angoni chifukwa cha Jane Asa lero ndi vice president. Ndiye timanena kuti pamene talengeza kuti asiya ndali sizitanthauza kuti tasiya kufotokoza history. Tipitiriza kufotokoza mbiri ya dziko lino. Ana athu azidziwa kuti kunali mbusa amene anapasidwa udindo, mbusa wa Assemblies of God. Atakhala pa mpando umenewu anayamba kupha anthu, anapha Sadiki Mia, anapha Saulos Chilima, amatumiza anyamata azikwaji Amalawi kumachita kuona mavidiyo na miwa kumenyedwa, koma iye ndikumanya kuti tikufufuza, kumachita kudziwa kuti amene akumenyayi ndi nyamata wa Malawi Congress Party, koma iyeyo ndikumanya kuti ndikudikira ripoti. Tilali ndi mbusa Lazarus Chakwera amene amalekerera umbava, kumachita kudziwa kuti akolini zamba vitumbiko mumba aba 5 billion kubungwe la Nokma, ndikumanya kuti aya Malawi amene wandowa chosa ntchito ndikangowina. Imene ndi mbiri sitingasiye kuifotokoza pamene ndikunena pano ena kuti ayi munayenda kuti mwasiya ndale. No, izi sindale. Imene ndi mbiri imene yachitika mu zaka 5 za Lazarus Chakwera amene analonjeza kuti adzagawa fertilizer 4495 koma fertilizer ndikufika 190,000. Ndiye tikudabwa lero anyamata apo mandromweri agundika kumaena kuti ayi a DPP alipira kuyendesa boma. Zomvetsa chisoni kwambiri chifukwa DPP sinathe mwezi ili mboma, budget sanapasidwe, akukoza zinthu. Tiapase mpata tiye tiasiye kandi chaka chimodzi. Inu tinakusiyani 5 years mnalepera. A DPP asiyeni. Analonjeza sukulu ya ulere, analonjeza kuti agawa fertilizer kwa alimi, smallholder farmers. Athesa njala, akufuna forex ipezeke dzikomo, mafuta ndi zina zotero. Anafotokoza manifesto angokhala mwezi umodzi sunathe. Tiapase mpata osati muyambe kutsutsa pano. Zikuvutani kususa boma si chinthu cha masewera iya. Zipaseni mpata, tazipanga ni ma business, tamanga ndikai ma business. Kungoyamba lero ndi lero iya a DPP alipera. It's just a waste of time. Pamene tikufotokoza chonchi ena akuti ayi mukunena ndali. This is not politics. Awa ndi malangizo amene tikuwapatsa anzathu amene akufika kumene ku position. Chifukwa ine so position iya. Ine ndinamenya nawo nkhondo kuti boma ili la Professor Peter Mutharika likhalepo. I am not even in opposition. Ine ndiwa boma. Te inu azatha opposition oma mitu timafuna tikuze musakhale busy kuyamba kususa boma pa. Apaseni mpata budget ibwere, avomereze budget, ndiye muone kuti ndalama zikuyenda bwanji. Kodi zimene analonjeza zikutheka? Inu munapasidwa pa budget 5 ndalama osaoneka kumwezi papita. Mambo pereka fertilizer kwa alimi muzaka 5 subsidy unalibe fertilizer. Mambo make mapereka fertilizer pa 700 kwa nduna za boma ndogwira ntchito, especially aku Central Region. That was tribalism. Ife pano sitisiya kulankhula nkhani zokuza history. Ana athu akuyenera kudziwa kuti mbusa ameneyi chinachitika ndi chani kupasidwa 5-year term atakwiza ndi Chilima. Ndikuna kuti ase inenso ndizakupasa 5 years.
2024 ndikumugwesera zake kuti kangawa tikapanda kufotokoza zimenezi ana athu kutsogoloku adzasankha Malawi Congress Party. Cholinga cha Malawi aliyense akufunisisa kuti chipani cha Malawi Congress Party chitheretu, ndipo tikupemphera Malawi Congress Party thesani chipani muyambise chanyuwani. Amalawi mugwirizana koma mukakakamira chipani chimenechi tambala kuda muvutika kwambiri. Palibe amene adzavotere chipani cha Malawi Congress Party. Ndikunena pano mwana wa zaka 5 kulekeza 70 years bado umenewo sudzavotera chipani cha Malawi Congress Party. Komanso mwana amene wa zaka 5 adzafotokoza mbiri ya Malawi Congress Party ndi Mbusa Lazarus Chakwera wana ndi zizukulu zake. Kutanthauza kuti mukachita 70 times 3 ndi 210. Malawi Congress Party idikire zaka 210 kuti dzaweso mboma. Lero a president abebesedwedi sikomo kwambiri, sikomo nthawi yatha ayi sikomo anyamata. Lero a president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless. Verana anyamata inu, sikomo kwambiri anyamata molalo, sikomo akuti Bakiri Mulusi TV nde amafunako dzina la Bakiri Mulusiro, koma mwini wacha Bakiri Mulusi adakana sisi kumukhuza. Komanso amene tikumudziwira Bakiri Mulusi, president wa ulemu, president amene amalera wanthu, president amene adapuma koma amathandizabe kuti Amalawi adzitani kodi adziyanjana. Dr. Bakiri Mulusi ngakhale anamangidwa ndi chipani cha DPP kwa zaka 17 sanatukwanepo chipani cha DPP. Ndelelo Bakiri Mulusi sanga yambe kutukwana a president amene amumasula ku goli limene DPP anamumanga kwa zaka zingati kodi 17. Wireless imene ija Bakiri Mulusi TV amene mudzimvera famu angofuna kumvera mabodza. Amadacha Chakwera nduna zawo 4 or 5 zasiya udindo, aona kuti nduna zija sizinasiye. Aya Chakwera adwala, aona Chakwera sanatani mawalino akhala pasi kupeka nkhani zina zabodza. Sizikutidabwitsa, chipani cha DPP chimakhalira mabodza. Pida Mutharika ndi chipani chake amakhalira chani kodi mabodza. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakiri Mulusi TV. Ngati unduna tagwamo kugwiritsa ntchito ma agencies amene nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo. Apolisi akugwira ntchito yawo yokuti awapeze amene amapanga run kanema ameneyo, ndipo malamulo amene tili nawo mu Communications Act adzagwira ntchito olimbana ndi anthu amene akupanga zimenezi. Paliwina amaika TV ya Mulusi mkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa inyo zanze kama tukubezana tukufufuzana taitana zathu amaiko ena utabwere azati thandize mena magwiri athu amenewa.